Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 10 di april y sigur sigur den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo y hunto cu mi colega Andrew. Pa asina aki nos desea bo otro felis dia. Un dia masha contento, nos ta memey di siman, nos ta gusta bisa dia di curason. Nos ta curason memey asina, bo ta pensa riba dje. Pa nos ta un placer di por brinda hunto cu bo y danki pa acepta e programa cu nos tin hopi informacion pa comparti cu bo. Pero mi no ta hacia mi so, mi ta hacia cu colega Andrew. Feliz mainta, colega Ivan, feliz mainta na tur televidente. Awe riba djaranson dies di aprel pabien na tur esnan cumpliendo aña awe. Djaranson dia di tur curason, asina nan ta bis'é hopi bes. Y awe nos ta kibra siman den mitad. Pasobra ya caba ta djaranson y pronto ta djabierna. Y mas cu claro, bo sa Ivan, ora nos ta yegando den luna di aprel, mei, semper nos ta gusta futbol, toch? Na Aruba nos ta gusta un bon futbol. Tin e campeonatonan internacional cu hopi hende ta mira hopi bes, cual ta Copa America, cual Tele Aruba ta bay transmiti den luna di juni, bo tin Eurocup, bo tin Mundial. Pero pa esnan cu ta gusta mira futbol regularmente, ayer ta tin Champions League. Tambe ta un di e E ta un di e campeonatonan mas grandi, cu bo por bisa regular, den campeonatonan regular. Y ayer ta tin e wega di Bayern Munich contra di Arsenal, caminda cu el a finalisa dos dos, y Real Madrid contra di Manchester City cu a finalisa tres tres. Pues ayera ta tin dos wega grandisimo. Y Den e weganan y no tin en cuenta di tira penalti, esey ta sosode solamente den un mundial. Esey, no, no, no. Penalti ta solamente sosode na momento cu ta un eliminacion. Partido di eliminacion. Des manera ayera ainda, ayera no ta un partido di eliminacion, ayera ta un wega cu por caba empata. Anto dor cu nan ta hunga dos partido, anto e score final di e dos weganan ey ta defini esun cu ta pasa pa e siguiente fase. Des manera den un final si lo tin un penalti pa si mester keda empata, pasobra e ta diferente den e caso ey. Otro siman cu nan ta hunga un bes mas, Atrobe, si e skornan sí keda empatá na e momento ei, tin ku sigui pa èkstra tempu. Pakiko? Pasobra mester tin un ganador di e dos weganan ei. Entonces esei ta e elimination na e momentonan ei. Pero ayer e wega por keda empatá, esei ta normal. Pero awe tambe ta bai tin wega, pasobra Atletico Madrid ta bai enfrentá, si mi no ta hera awor aki, Dortmund di Alemania. Pero tambe PSG lo ta hungando kontra di Barcelona. Entonces esakinan ta weganan Ku pasnan ku ta gusta wak futbòl, ku ta dos dia di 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 futbòl masha masha grandi mes. Nos tur sa e e gigantenan di Barcelona, dus e fanátikonan na Aruba ta hopi grandi. Dus esei ta futbòl ku ta tumando lugar den e dianan aki. I mester menshoná un bes mas, nos tin ku bisa si, ku Copa America ta aki na Telaruba bo ta bai mir'é, pasobra ya kaba tur preparashonnan, nos tin nos tin e derechonan pa esaki. Dus akinan na Canal 13 bo lo ta mirando esaki. Abo ku ta den e mundo aki, tin tin eliminashonnan tambe ta tumando lugar awor aki pa loke ta mundial? Mundial. Mundial si eliminashonnan ta start kaba. Pero ya kaba awor aki dor ku ta yegando den e zona di di kampionato internashonal por por ehèmpel Eurocup tambe ku ta den yüni pa yüli. Eurocup ku Copa America ta bai kore huntu. Eurocup por ehèmpel ta diesdos or pa sinku or di atardi. Anto despues seis or di atardi pa diesun or di anochi bo ta tin Copa America. Dus esnan ku ta gusta futbòl ta bai tin ful un dia kompletamente yena di weganan di futbòl. Pero di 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 bo pregunta despues di augustus e prome fecha di di weganan internashonal ta sosode den e luna di òktober. Desde nan atrobe ta kuminsá ku e parti di klasifikashon. Pakiko? Pasobra awor aki dor ku ta yegando E weganan internacional aki, campeonatonan aki, e ora nan ta cuminsa hunga hopi friendly. Wega di fogeo. Wega di fogeo, pa haya ritmo. Anto esey ta hopi importante tambe pa e seleccionnan y y pa nos por mira un bon futbol. Copa America ta bay tumando lugar na Merca. Weganan di fogeo ami ta haya nan ta weganan hopi great pa fanaticadonan, esnan cu ta gusta wak, pero e ta sirbi tambe Pa e entrenadornan konosé òf e hungadornan konosé e otro hungadornan. Ku ta bin kada bes, no? Strategia di wega, kon nan ta hunga, kon nan ta. Tin hopi kos ta sosodé den e tipo di wega. Futbòl, futbòl awendia no ta mesun futbòl ku kisas nos tabata mira binti aña pasá, òf ya den mi kaso manera binti aña pasá kasi mi no tabata mira futbòl. Pero esnan ku si ta mira futbòl pa hopi añas, ta nan ta bisa bo futbòl a kambia di uno. Hopi táctico, dus echt abo cu e bala, pa uno hopi mas den den un oficina poniendo e e e wega táctico den otro. Prome ta un wega técnico, awe ta un wega táctico. Dus awe en dia ta hopi mas cu djis futbol cu loke bo ta mira riba veld, e ta hopi mas scouting reports, ke eseinan. Dus esei ta haci e e e futbol uno mas interesante, no futbol so, pero beisbol tambe a bira uno asina, dus e ta diferente Kompará ku dékadasnan anterior i loke nos ta mira awendia. Teknologia ta hasi tur Teknologia ta esaki. hasiendo un kos hopi grandi. Imaginá bo AI ta drenta tambe. Sí. Pakiko, wak, awor aki tin hopi weganan riba computer ku bo ta práktikamente bo ta mira ègt e hungadó di e team Kasi igual. digitalisá, kasi igual. Anto ken ken sa ku AI tambe por traha bo strategia di wega. Bo hinka henter tur e informashon, importante hinka e informashon den e sistema, laga AI diseñá un strategia di wega, anto bo ta implimik'é den bo. Na final di dia, loke si computer no por hasi, ta ora e refri fluit pa wega kuminsá, loke ta sosodé riba e vèlt ei, niun computer no por simulá e moveshon humano nei, dus esei si. Ke tu bai nos mester di e djesun hungadónan hungando kontra di otro pa nan definí kiko ta skor. Pero papiando de, nos ta pensa ku e loko nos ta hari, m'a mira un robòt hunga pingpong. Sí. Oh, un robòt, un tim di robòt. No, no, no. Hunga futbòl. En ta bai no. En ta bai no. En ta bai. En ta bai. E bateria lo baha. Bateria. Bateria lo baha, bateria ta baha. Te imagina bo 90 minuut, cualkier atleta ta practica cualkier deporte, ta nifica hopi condicion, pero. Nan ta robot, nan traha cu solar panel. Hesus! Awo si, awo si ta dia di mal tempo si, ayo tin futbol. Luz, luz di stadion. Ah, luz di stadion bo kier mira, pero luz di stadion lo tin cu simula hopi, hopi cayente si pa. Nos ta papia poco fantasia. Anyway, e ta great si pa wak con tecnologia toch ta keda avansa. Den tipo di Papiando di tecnologia, nos tin awe tambe den e programa, ma mira nan presencia tambe hunto cu nos. Honor. Ta trata Coleccion punto Away, esey tambe ta un. Exactamente, nos ta conoce meneer Kyle cu ta akinan presente, e ta, el a nace na New York, e ta un meneer di 63 aña, pero un homber cu den e minuutnan cu mi a ser a conoci cune hopi simpatico, humble. Pa nos por kombersá kuné. E por sierto, e a deseñá, e ta e kofundador di Internet Alexa. Ok. Hey Alexa, do this, do that. Alexa. Ate, nos ta bai, nos tine awe huntu ku nos pa nos kombersá kuné. Ma shake hand un par di biaha kuné, wak. Pa bo wòrdu inspirá tambe. Pa bo haña un inspirashon di biaha kinan. Wak kiko Wak por ta pa Tel Aruba bo por inventa algo pa nos, no? Exactamente. No, e ta un, un simplemente hopi grandi. Nos ta mira cu Coleccion Dòkter Way ta improvisando, ta birando hopi grandi, hopi importante pa bo sa of siña digitalisacion di archivo. Sí. Entonces e ta hopi mas facil pa yega na informacion cu bo ta buscando y nos ta mira cu Aruba a dal un stap sumamente grandi den e mundu di teknologia. I Telaruba tambe tin un ròl importante den esaki. Nos ta un partner di Kolekshon Punto Awe kaminda ku hopi di nos archivonan ku nos tin aki mes na Telaruba, nos no ta djis un stashon di televishon, nos tin hopi material aki mes, aki na Telaruba na Pos Chikito, kaminda ku tambe nos ta huntu ku Kolekshon Punto Awe pa abo televidente subi e wèpsait aki i asina mira Locual ta e servicio cu tin aki riba tambe. Exactamente, y e adelanto di tur esaki. Pero sigur sigur ta un un placer di ser conoci cune y nos lo conversa cune djis grato como nos prome invitado special pa e dia di awe. Y prome cu nos pasa pa e historia, Ivan, djaluna, pasobra djaluna ma ainda nos ta papia di esaki, pero djaluna despues di merdia, Mundo completo. Mundo completo para tabata mira e solar eclipse. Ma mira si cu algun ciudad tata tin e parti di nubianan a stroba nan di goza di e solar eclipse. Pero hopi parti si di Merca, caminda cu e trayectoria tata poni, a disfruta. Y manera Merca semper ta haci e cosnan aki, algo sumamente grandi, nan no por faya den nada dje eseinan. Dus nan ta echt un pais di entretenimiento. Exacto. Nan ta, nan ta un actividad pa tur cos. Ta rond di 32 miyon hende ta a mira e total, no? E total, den e, den e, den e linea total, ke men e ora nan a bira full full e eclipse, i atrobe e tecnologia ta bolbe hasi ku nos akinan manera ku nos a anticipa kaba, apenas 10% di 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 e eclipse nos lo por wak akinan, pero krakamente bo no ta mira nada. Si, nan a buta un potret, Space and Nature a buta un potret di loke bo por a mira na Aruba, anto ta manera. Un casconchi. Na fix un pida dje solo nan. Sí. Atrobe ya cu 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 lens, cu cosnan special lo por por a wak e pide, pero cu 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 bo sunglass o cosa, no kere lo por por a wak. Pero e tata echt e tata nice. Pero nos por wak si na aña. No, si bo bay Spaña aki dos aña. Spaña. Na binti 26 si bo bay den norte di Spaña, bo por wak e solar eclipse. Aki 400 y pico aña nos por wak atrobe aki na Aruba. Entonces nos por keda pendiente p'esey. Se te pone den bo agenda asina, no? Si, mi a bisa bo caba, nos ta fossil fuel e tempo ey. E tempo e mundo ta ta full un otro mundo caba. Exactamente. Por ta nan ta ni worry cu solar eclipse e tempo ey. No, nos mester bay nos mester bay wak ariba luna. Imagina bo con hende ta, no? Nos ta por a wak esaki den Ki diferencia e ta haci cu mi ta scubi un skyscraper di un 800 meter mas halto pa mi wak e eclipse cu ami ta para na flur? Tin un diferencia? Oh ya, bo experiencia. E ta experiencia. Imagina, loke mas a mas peculiar tabata cu ta tin henter un, un como 6000 hende a bay, cora si ta na New Jersey, na e, un cero na New Jersey cu ta un Santana. Santana. Un graf. E ta full un Santana memey de graf. Pa mira si morto na ta lanta? Un Santana cu ta e einan e ta mas e parti mas halto di e ciudad. Ciudad. Anto einan nan a bay wak e eclipse. Ki proposito. Exacto. Pero atrobe. Pero atrobe manera bo bisa bo Delta tambe haci'e cu su pasaheronan. Nan Den avion. Den avion. Entonces tambe tin esey ta 39 mil pia den laira. E ta un experiencia esnan. It's all in the game. It's all in the game. E meneer cu ta cumpra un solar brilnan di solo pa un dollar, despues ta ta bende nan dies dollar riba caya. Ya claro, no? Tur hende bisa, ya, m'a paga dies dollar pa 30 secondo. Pero m'a pag'é. Dus. Tin hende ta despues ta keda cune como un recuerdo tambe, no? E ta un recuerdo. Si, e con cu bay bin, e ta un bunita experiencia. Mi ta gracias, danki Dios m'a pasa den, mi ta kere Mi abo tambe, si, tambe. si, mi tambe. Na aña 98, den luna di februari. 26 di februari, 1998. 26 a 27 di februari esaki a tuma lugar. Ama wak e mañana con bisa den Colony. Pasobra e naila dura un secondo un tiki mas. Ba wak un tiki mas hopi cu mento. Diferencia, no? Ba wak un tiki mas hopi cu mento. Pero esey te. E ta, e ta great. Un bunita experiencia y pa bo por a mak mey esaki. Mas cu Nos ta cla. cla. Nos ta cla pa Nos ta inicia. cla pa cuminsa cu e parti di awe den historia. Awe nos ta 10 di april. Nos a compila algun informacion interesante cu nos kier comparti cu bo. Por cierto, awe Na aña diesnuebe diesdos tabata e dia ku Titanic a sali for di for di Inglatera pa asina ke krusa Lamá Atlántiko pa e yega New York ku nunka el a yega. Bo a wak e storia aki riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta dies di aprel. Riba un dia manera awe, Titanic a kuminsá ku su biahe pa krusa Oseano Atlántiko. Awe tabata e premier di e pelíkula drama romántiko City of Angels den teater na Los Angeles. E kompania Wing a lansa ofisialmente e promé servisio di entrega ku drone di mundu na Canberra, Australia. I nos tin mas pa konta bo. Riba un dia, manera awe den historia ta kuminsá awor. RMS Titanic, un barco británico cu un diseño y un ingenieria remarcabel, superando otro barconan tanto den tamaño como den luho. Capitan Edward J. Smith a embarca pa su biahe inaugural transatlántico riba un dia manera awe na 19 12 for di Southampton, Inglatera pa New York City ku un total di 2240 pasahero i tripulante na bordo. Titanic ta midi un impreshonante largura di 269 meter i mei i ta midi 31 meter di e brug pa e kil, i e timon di e barko so ta midi un altura di un edifisio di seis òf shete piso. USS Thresher 593, un submarino ku ta nabegá ku energia nuklear, ta sink den Oseano Atlántiko, matando henter e tripulashon. 129 persona, di cual 17 di nan tabata civilnan, cu ta ingenieronan cu tabata traha den construccion di e submarino, a perde nan bida ora e submarino sin spera a sink y a bay para den fondo di lama mas o menos un 300 mia for di e costa di New England. USS Thresher a keda inaugura dia 9 di juli 1960 for di e haaf di Portsmouth na New Hampshire. E submarino aki ta consisti cu un tecnologia nobo y tabata e prome submarino den su clase cu por a funciona mas keto y e por a biaha mas profundo cu cualkier otro submarino anterior. Riba un dia manera awe na 1963, net prome cu 8 or di mainta, e Thresher tabata hasi simulacionnan dilanti costa di Cape Cod. Pa 9:13 di mainta, USS Skylark, un otro barco cu tabata participa den e simulacion, a ricibi un comunicacion di Thresher, cu nan tabata experienciando algun problemanan chikito. E siguiente comunicacion a fracasa. Ni 5 minuut despues, imagen di sonar ta mustra cu Thresher a kibra for di otro y a sink y bay para den fondo di lama. Riba un dia manera awe na 1998, tabata e premiere di e pelicula drama romantico City of Angels, den teatro na Los Angeles, California. It wasn't your fault, Maggie. Ta conta storia di un angel protagonisa pa Nicolas Cage cu a entrega na bida eterno, pero ta enamora di un muher, Maggie, protagonisa pa Meg Ryan. Angel cu ta desea di bira humano, pa e ta hunto cu ne, ta un guia di un homber cu ya a hasi transicion di inmortalidad. Angel a keda expulsa for di cielo y ta bolbe descubri experiencia humano. Un di dos temanan musical specialmente scirbi pa e pelicula aki ta di Alanis Morissette, Uninvited. But I need a moment to liberate. Wing, un subsidiario di e compania di Google Alphabet, a lansa oficialmente e prome servicio di entrega di drone pa mundo na Canberra, Australia. Riba un dia manera awe na 2019. Durante e prueba, algun residente a expresa nan preocupacion pa e zonido cu e drone ta hasi, di cual a hiba Wing desaroya un drone cu ta hopi mas keto. E autoridad di aviacion australiano a aproba e servicio y e drone di Wing a cuminsa entrega productonan na un 100 hogar. Un combinacion perfecto di tecnologia y conveniente. Cu tempo, nan a cuminsa entrega burrito, hamburger, bebidanan cayente, medicamento, hardware y articulonan di oficina pa mas hopi hogar. Como un update awendia, Wings a stop cu e servicio mientras nan ta sigui explora oportunidad nobo pa adapta nan acercamento cu comunidad. Y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Recientemente, grupo di mucha homber SVT 7 di formacion social a haya bishita for di nan mayornan. Esaki, tabata pa asina mayornan wak con nan yiunan ta avansando den e proyecto social aki. Nos di Telenoticia tabata presente na Ouderdag y a entrevista e coordinadora di formacion social Jessica Ras, caminda ta elabora e progreso di SVT 7 y tambe nos a hiba entrevista cu dos mayor cu ta elabora e progreso y cambio di nan yiu. No, si, nan tin contacto cu mayornan via telefon of anos via di nan home yamada, si. Pa yama cas con a bay, tin ora tin un tiki preocupacion tambe of falta di cas tambe hopi, di famia, etc. Anto ora nan ta haya momentonan durante e simannan cu a pasa pa tambe toch yama cas y puntra con a bay, scucha stem atrobe di famia, anto nan haya un push tambe pa sigui cu e trayecto. Nos tin hopi hoben de laatste temponan cu mayornan ta motiva pa bin inscribi. Desde bo ta wak ku mayornan ta wak tambe e importansia di e trayekto i tambe ta logra konvensé e hóbennan pa bin akinan pa bin hasi e trayekto tambe. Dus esei ta e parti bunita tambe no no solamente bin di e hóbennan pero tambe di mayornan ku kier mihó pa nan yunan. I mi tin ku bisa tambe nos ta haña hopi hóben ku tin diesshete aña pa bin partisipá dor ku ya mane ku sa no tin hopi choice eifonan pa nan pa ku trabou òf bai skol. Dus esaki ta un bon momento tambe ku nan por traha riba nan mes, nan tin un aña Ku nan por hasi diferente kos, nan ta siña hopi di nan mes, pero siña tambe kiko ta un trabou, pasobra tin hobennan no tin kisas no tin eksperensia di trabou, ta kore stage den e di dos fase ocho luna largu, anto orina nan nan tin un tiki mas knowledge kiko ta kiko ta trabou, ken nan ta, i asina ku nan por ta mas mas miho pará den zapatonan ora ku nan keda kla e trayekto. A bisa nos ta mayornan, nos ta pusha nan bai dilanti, nos ke pa nan bida bai ta miho ku tur e kone, pero Ora ku bo ta, ami ta pensa ora ku bo ta di tiener pa bo bai den e mundo di adulto e ta bo ta kumsa Bo ta struggle un tiki. Aha, a Tur hende pasa struggle, den dje. si, p'esei mi anto ora bo ta mi ke bai, mi no ke bai, mi ke hasi esaki, mi no ke hasi esaki, anto tòg bo bisa si bo ke bisa bo ta tuma un mane un pausa di bida òf den e richting ku bo ke bai, bo ta bisa esaki ta bon pa bisa oke ta bon bo focus riba ami, oke kiko mi kier, disiplina, anto i bo ta siña tambe ku. Bo ta tuma e desishon i bo tin ku sigui kuné. E ta, ya, mi no drumi henter anochi. Esei ta un soño di un mama, di di ta tei awe kinan i pa por wak mi yu hòmber ku esaki ta su soño. I ami tei pa apoy'é awe, totalmente, totalmente. E ta eigenlijk e ta kore den nos famia, mi ta di Surnam, e ta kore den nos famia, hende hòmbernan. I e ta, esaki ta su soño. Aunke ora e tabata mas chikito, nos ta bai na Surinam, semper tabata meimei di tur mi tionan, mi tanchinan tur, dus esaki tabata eigenlijk algo ku e tabata kier. Pero tambe pa por laga bo yu konosé su mes, e disiplina ku nan tin, e programa ta tremendo i ami ta eens pa tur mayor, mi ta konsehá nan tur pa please trese bo yu i bo lo por wak un kambio tremendo di bo yu shen por shento. Tambe na mes momento dos hoben cu ta participando den SVT 17 ta elabora un poco con e progreso ta bayendo di nan parti y kico tabata e reto den e prome temporada di proyecto SVT 17. Well, de loke ami haña ta un hopi bon experiencia di mi banda. Mi sa honestamente ami no ta ni pensa di bai cas ni nada di esena. Pero si, ta un hopi bon experiencia y bo ta wak con hende ta cambia durante e tres simannan aki. Hopi gainan cu a bin di caya, bin di droga, tur e cone. I poko poko bo ta wak e gana kambia. Pa bon, hopi bo sa ta tin par di gata ta struggle ku adikshon ku tur eseinan. Nos por a ripará di bia ku ey, promé dianan semper lo ta duru, pero ora bo keda bringa pa algu bo lo logra algu ku bo kier. Nos a wak kambio den den hòmbernan aki, un bon kambio den hòmbernan aki. I bo sa apoyá otro tambe lógikamente? Souiso. Ami por apoyá mi tim mas hopi ku ta posibel. Ya ami ta un tiki mas eksperensiá den e vèlt aki kaba. Pero de loke ku mi a wak e gana ku ta un tiki mas suak, ku yuda nan mas hopi ku ta posibel, pasobra si e tim keda fuerte, tur hende ta keda fuerte. Ter mi bida mi a sinta studia so, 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 mi nunka sa kiko mi kier a hasi. Tin un dia mi a papia ku un buddy, ey, bo ke cheke koki di Aru Mil? Mi a cheke out. Mi logra drenta ku tur esenan, ey, kere mi a simi ku asina hopi. E dia ku mi a sali kere mi a yora asina hopi. Awor bringando bek pa mi bai den, dus asina kinan nos ta. E programa aki, kiko bo a siña, kiko pa bo hala bo atencion mas tantu di e mundo aki? Mi sa honestamente e ta mane un nivel mas basico di militaire dienst y e ta gewoon tur loke cu ami haya banda nan awor mi ta haya di un manera mas simpel. Plus awor aki mi tin un grupo di guys nan echt mas yong. Tempo ey ora ami drenta ami ta e guy mas yong. Awor net awor aki con nan cuminsa cambia ami ta e guy cu experiencia ami ta e guy cu conoce cosnan y awor ta mi turno pa yuda e guy nan kico no sa nada y yuda nan bin bek na e nivel aki. E tres siman aki mi a gusta con mi a cambia hopi. Pasobra mi ta un hende ku tin angry issue i den e tres siman ki na e kadernan a yuda mi kontrol'é. Pasobra akinan bo no por sundra, bo no por hasi nada, bo mester gewoon tin skucha i hasi. I asina e ta bai. Kiko tabata bo struggle point komo persona ku bo tabata bai e mal kaminda i no e bon kaminda? E mal kaminda tabata, mi tabata gusta bebe hopi skondi, hopi hende no sa pero mi tabata bebe hopi skondi i aki den bo no por bebe, so esei ta ora bo ta Bebe kosnan ei bo ke kambia bo no ta kon pa stop, wel aki nan ta e luga pa stop, aki nan bo no ta haya nada pa bebe nada, awa so, awa ta bo alcohol. Bo tabata studiando, bo tabata trahando, con con bo tabata biba normal prome ke tres siman aki? Mi tabata biba manera bai traha dos trabou, traha mainta y traha anochi y riba dje mi ta bai skol anochi tambe, so e tabata basta heavy, tabata basta heavy mi ta bai gaña, pero tin dia mi no ta bai, tin dia mi ta bai, e tabata on and off, on and off. I en konekshon ku e selebrashon di sinku aña di Fundashon Hungateca, a hasi donashon di lèptòp i tèblets pa Biblioteka Nashonal. Sherwin Milliet a komentá ku den e último sinku aña por wak kon Fundashon Hungateca a krese i aktividatnan nan a bira mas grandi, pa kual e ta sigui elaborá. Nos ta hopi orguyoso ku den e sinku añanan aki nos por a krese, keda krese tur luna, tur aña pa sigui bai dilanti. Nos ta wak ku diferente aktividatnan ku bira mas grandi, e apoyo ta mas grandi, e konosementu tokante di e spelendergewijs siña algu ta bira mas grandi den nos komunidat. Anto añanan nos ta wak ku e bishitante di Hungateka ta bira mas divers. Nos ta wak hopi bunita, un tata ku ta bin ku su yu, su mamanan ku ta bin ku nan yu, kuater yu, tres yu, dos mucha, chikitu te ku grandi, pasobra nos t'ei pa tur e diferente doelgroepen. Anto esei, banda di e diferente proyektonan ku nos ta hasi ku diferente partnersnan den e añasnan ku ta bin fe awo pa futuro, ta keda sigui i bira mas grandi. Na Biblioteca Nacional nos ta bay haci entrega di algun di laptops pasobra esey ta un sorpresa. Nos ta bay entrega tambe Biblioteca Nacional algun di e tablets pa nan por haci uso di djele den futuro. Biblioteca Nacional ta bay duna un charla tambe tocante e miembronan di biblioteca cu por bin haci uso di e tablets akinan na biblioteca mes. Pa usa algun apps ku nan ta bai usa pa studia mas fasilmente. Biblioteca Nacional Aruba nos ta sumamente contento cu Hungateca, esaki ta Cas di Hungateca awor akinan, centro pa tur hende por yega na biblioteek. Leescafé, Hungateca, nos tin Coder Dojo tambe cu ta e parti cu ta siña muchanan coder. Nos tin tambe patras manera Amelia a bisa Hofi Joy. Ku e tin un hardin sintrópiko tambe. Asina ta ku i dentro di poko boso lo tende nos ta bai tin e Sustainable Education Symposium i e ta bai koinsidí ku dia 22 di aprel ku ta por sierto tambe Dia Internashonal di Mama Tera. I televidente, promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe djaranson dies di aprel. Medio ta informa nos awe djarason dies di aprel ku nos tempu pa awe ta parsialmente i generalmente seko. Den oranan di mardugá di mañan djaweps tin un chèns chikitu pa yobida pasahero. Bientu ta varia entre moderá te basta duru ku forsa entre 20 pa 39 kilometer pa ora i den oranan di anochi bientu ta un poko mas duru i por spera ráfaga di bientu te ku 61 kilometer pa ora. Ekstenshon di e área di preshon haltu kombiná ku atmósfera den e humedat di atmósfera ta relativamente abou i esaki ta sigui mantené nos region generalmente seko. Na e momento aki nos no tin molèster di e stòf di Sahara. Pero ta mustra si ku pa banda di djaweps den oranan di anochi den i pa djabièrna sigur sigur nos islanan A, B i C lo ta tapá atrobe ku un ola di stòf. Tene kuenta ku esaki. Kondishon di lamá na kosta zùit ta trankil ku ola entre un ku dos pia. Na e kosta pabou for di nos hotèlnan chikito te rònt di Westpunt, lamá ta moderá ku olanan entre sinku ku seis pia. Solo ta baha awe djarason seis or i 52 i ta sali bunita bèk mañan ku djaske pa seis or i mei. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta kla pa kuminsá ku nos invitadonan p'e dia di awe i djis nos ta bèk ku nos mainta. servisionan ku mas hopi Bòshi Data mes. Mas data ku Setar, Chill basilá bandi pul TikTok, una ku bo ta konekshon nònstòp. Bòshi Data mi no por stòp. Mas data ku Setar, mas ku bo por imaginá. E wiki data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi Bòshi Data na Setar. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta back pa nos continua cu nos edicion. Nos ta bay pasa awor pa nos entrevistadonan, nos invitadonan especial cu ta hunto cu nos pa nos por conversa cu nan y laga nos siña di nan un tiki di e storia cu nan a bin especialmente pa conta nos awe. Hunto cu mi, mi tin e famoso aki, Brewster Kyle, y hunto cu ne nos tin nos amigo di semper tambe, Edric di Archivo Nacional. Prome cu nos bay cu Kyle, nos bay un rato acerca Pakico e meneer Kyle ta na Aruba. So na e momento aki ta tumando lugar un simposio, un simposio hopi importante cu yama Dutch Caribbean Digital Heritage. E henter e siman aki tin diferente paisnan cu ta aki na Aruba, den Reino y tambe internacional, pa asina ki comparti cu nos esaki. Pero nan nos papia un rato asina ki cortico pa nos duna Kyle un tiki mas tempo. Kico esaki ta nifica pa Aruba? Sigur, e siman aki nos tin un siman di simposio di informacion pa Aruba, pero tambe pa nos islanan ruman, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, pa wak kon nos por uni huntu nos kolekshon, nos kolekshon históriko di Aruba, pero no di Aruba so, e ta un kos kompartí den den Reino, pero tambe region, Venezuela, Colombia. Nos tin hopi links históriko di tempu di indjannan i te ainda ku e hendenan aki. Anto pa esaki nos a invitá tambe Internet Archive, señor Brewster Kahle, ku ta e founder, pero tambe pasobra e ta e hasi e posibel ku nos por pone nos material ei riba. And if I may speak in English, it's not just to for Arubans on Aruba, but it's from the world. Universal, universal access to the world. So we as librarians, historians, archivists, our main goal is to make information accessible without any boundaries, without any obstacles for the people to use it. So when we found Peter, Peter Scholing, our good friend too of the show, we found inter we stumbled upon Internet Archive, or Internet Archive stumbled upon us. Well, our mission just aligned, and I think that's the, that, that was, we we're really honored to Mr. Kale to be here to talk to us, to tell us about it. Yes, before he jump again in the plane and go back to San Francisco, we are honored to have you on the TV national station as also a partner of the whole Colección Aruba. Mr. Kyle, why is so important to archive? Well, of course, to archive is important, just as your program does this day in history, to understand where we came from helps us understand who we are and therefore where we're going. But we can go now a step further with this digital world to go and help people try to understand their world, where we have disinformation, misinformation. So can we go and give people the tools, easy enough, search, find, to be able to say, no, that wasn't what was actually happened. This is what's actually happened. That is growing ever more important in a day-to-day, not just a looking back, but who are we and where are we going kind of way. But who, who control all this information to, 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 to have the, how you say, it, the confidence that information that I'm looking for is the truth? There are professionals, they're in archives, they're in libraries, but you know, a lot of this material is not on the internet. So it, I'm glad that there's Wikipedia. I mean, God bless Wikipedia. But if you want to go deeper, sometimes you run into paywalls, or it's not online at all, or it's not the best information that we know. That's true. If you know something in specific, you find that what's on the internet is often thin. But how do we make it deeper? And this is the celebration and in Aruba of something that's significant, I'm sure, for Aruba, but you have no idea how significant the collection Aruba is in terms of a model, potential model for the world. But that makes us happy, of course, and grateful. A small island like Aruba is now worldwide. Yes. How, well, how you discover Aruba? How This this was all actually started? a woman that worked for the Internet Archive, Stacy. She was here repeatedly on vacation, and she reached out because she's part of the Internet Archive. We all have a mission of trying to bring universal access to all knowledge. That's our goal. Universal access to everything ever published. Can you make that available to the world? And the answer is technologically, yes. The key thing is finding the partners. So she reached out, she found Peter, and Peter Scholing, he organized this project, and it has been 4 years of hard work on the part of Arubans to go and make 100,000 documents available of Aruban history, available as well as some audio files, video files from Tele Aruba, and make those available on the Internet Archive for free public access. No ads, no spying, no, because the Internet Archive is a nonprofit research library based in San Francisco. We work with thousands of libraries, but with the Library of Congress and the National Archives in the United States, as well as MIT and Harvard and blah, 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 all the big libraries, to try to help access. And that's what's so special about what's going on here in Aruba is the collaboration among the different areas of government and also the publishers to go and say, yes, let's inform people. Oh, okay. Something really inspiring happened yesterday. I got the honor to meet your prime minister. And she said something that I'm going to remember forever. Forever. She said, let's give them the opportunity to search for the truth. That sounds That's all obvious. about That sounds like apple pie, right? It's not, but that is almost impossible to do anywhere without the support of the government, of the publishers, to make it so that the way people access information now is online. If it's not searchable online, it's as if it doesn't exist. Doesn't exist. It doesn't exist. People just don't go back to the, you know, and try to do it the old way. So they live based on what it is they can get access to. And what they can get access to now is often a little shaky. Except in Aruba. So let's go and make Aruba a model, not only for the Caribbean, but for the world. For the world. Oh, okay. One more thing. I'm so excited about what's going on here. The next steps they're talking about is to bring all Papiamento, all of everything ever written in Papiamento, and make that available online, searchable for And free. everybody can understand what we are talking, what we are seeing. Yes. Beautiful. It would basically take a language that's only spoken by a couple 100,000 people, make it a world language, and make it a model. The only other language that has been, that made the decide to go fully public was the Balinese. In Bali, Indonesia, it's an island of 3 million people. They're very proud of their culture, but their children are being taught Malay, Indonesian. So only in a couple generations, their language of Bali would be weaker. So they said, let's go and digitize everything in Balinese and make it available. And if, pa if Papiamento moves forward the way that uh, we hear that uh, there's enthusiasm here, and if we can help, we will do everything in our power. Let's go to Edric. Edric, uh, you just uh, make a video, special video, to just to give some uh, importance how and why it's so important to archive, right? Yeah, so we make a video to, to show why information is important. Okay. And it's a video for the for the public on Aruba to see why information and what would happen if you don't have information. Let's go to this. Laga nos wak e video aki. Kiko nos ta bes wak eigenlijk? Popchi, Nelly, kon mi ta hasiña esa e diferensha entre sous di spaghetti i e kuminda di kachó? Pero sin abri bleki. Kon? Bo por imaginá bo un mundu sin informashon? Kon nos komunikashon lo ta sin informashon? I ki notisia bo tin awe? Net nada. Nada, nada. Informashon ta un ròl importante den sosiedat i ta rònt di nos tur kaminda. Ey, esaki ta bal oro! Informashon por wòrdu wardá den vários manera. I por medio di teknologia nos por wòrdu informá dor di dokumentonan di ántes. I sin kita afó ku traspaso di informashon tambe ta evolushoná. Informashon ta un ròl importante tur dia den tuma desishon, pa resolvé problema i komuniká ku otro. Bo sa ma hera come bo cuminda no? Pasta Alfredo hera bira pasta al pero. Bob ki esaki ta? Esei ta un videocassette. Ei riba tin pelicula. Di berdad? Si, pelicula. E ta grandi. E ta straño. E ta pa YouTube? E tin pelicula riba dje. E tin un pelicula. Riba YouTube tin hopi cos pa wak. Hopi hopi bunita mes, hopi nice. Pabien Adric cu e produccion ki pasobra poco poco nos ta siñando nos muchanan. Sigur no, anto interesante ta cu e produccion cu ta un produccion local door di Levi Geerman. El a traha tres mas. Tu pa mustra den forma chistoso, on a funny way, how information is important and how you can use it. Ok, I'd like to say in name of Telearuba, thank you very much to be here. I know you have tons of information to tell us before you leave how AI is helping you doing all this. AI is uh, becoming more important towards making things searchable. So when, uh, for instance, the Internet Archive records television, um, it's difficult to find what you want in the television archive. Um, So if we can use AI, and we do, to take the words that are spoken and make it into written words, then you can search for it in, the, in that language. You can just search um, and find the right clips that you want. want. But it can go further. It can go and then take it and translate it into another language. So I, I don't I hope speak that someday we'll Papiamento. translate it in Papiamento. And so let's Why go not? and let's translate things into Papiamento and Papiamento to the world. To the world, of And so whatever language you speak, let's enable that. Um, and then the, the third thing that has been interesting is to summarize. So you can take a whole program and summarize with the AI tools. Is it perfect? No. Does it make some things up? Yes. Uh, but it is so much better than not having it and already. And who knows where it goes. Oh, knows goes. Kyle, once again, thank you so much. I know there's a plane waiting for you. You're traveling back uh, to San Francisco. I wish you uh, all the best together with your team. Have a safe flight and hope, and hope we will see you very soon. I think it will. We will see Absolutely. you very soon back on the island. Thank you very much. Thank you, Edric. Un biaha mas hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Thank you. Cu esaki nos ta cera, nos ta bay pa Rene Wild cu Nutricion. Adelante. Nos Mainta seccion Bo Salud, Mi Salud, Nos Salud. Mi nomber ta Rene Wild, nutricionista y personal trainer certifica pa Precision Nutrition uno y dos. Mi ta akinan pa informa bo, educa bo y yuda bo, by the way, cu lo ultimo den nutricion. Nos a cuminsa haya basta pregunta danki na e seccion aki y un di e preguntanan cu mi a haya fuera di dos siman pasa e keto, siman pasa semaglutide, awor ki mi a haya proteina Rene, dicon ta importante, ta berdad cu mi no mag di, mi tin cu watch out pa mi no come demasiado, Ta berdad cu mi tin wak ochout si mi ta come demasiado poco, ki tur ta proteina etc. Ok shonan, pa haciel e facil paso e por ta complica, proteina ta bo gasolin pa biba largo, pa bo cabey crece, pa bo huña crece, pa bo celnan morto reviva, pa bo celnan den bo curpa wordo reconstrui, bo proteinaan wordo kibra y haci nobo. Proteina ta building blocks. Building blocks ke men di blokenan pa construi. Kico esaki ke men? Nos ta construyendo constantemente. Dus, si, e ta sumamente importante. Bo por biba pa rest di bo bida sin hariña, pero bo no por biba pa rest di bo dia, bo bida sin hariña, sorry, sin vet i sin proteina. Pues vetnan saludabel, vetnan di animal i proteina ta esensial. Karbohidrato harina ta non-essential, e ta no esensial. Es mas, pa motibu di karbohidrato nos diabetes si ta rònt mundu, by the way, no na Aruba. Sorry, rònt mundu ta e malesa di mas grandi ku ta eksistí awor aki, pa e konsumo eksesivo di karbohidrato. Awor, Kon mi por sa kuantu proteina mi mester pa mi kome? E ta fásil, shona. Bo ta kue bo peso na liber i bo ta male mal un punto dos òf un punto seis si bo ta aktivo. Kestion, si bo ta pesa shen sikuenta liber, bo ke kome mas o ménos un doshen gram pa siman, sorry, pa dia di proteina. Awor, ken ta bai para konta kada kuminda kuantu gram? Bo tin tur rason. Ora un bestia ataká un animal, bo ta kere ke ta bai konta kuantu el a kome? No, e ta kome ora e ta yen. El a cana bay. Pues come te ora cu bo ta yen of semi yen ta even better. Esey ta e cos mas facil mi por haci. Of hende muhe ta un man, dus bo ta cu e galiña, e carni, e pisca, wak p'e fet den un man y hende homber ta dos man. Asina bo ta haña sa cuanto proteina bo mester. Ki ta e miho formanan di proteina ta esunnan mas lean. E pechi galiña, e steak sin vet, e pisca, e salmou, e sardinchi, e kalakuna, e webu. Eseinan, e schelpvishnan tambe, e mussels, e shrimps, eseinan tambe por. Eseinan ta e mihó forma di proteina ku ta eksistí. Dus, ya bo sa kaba, e ta importante, bo mester di dje, bo no por sin dje, bo tin di kome tur dia, bo tin di kome kada kuater, sinku ora, i bo sa kuater tiponan. Ok, mi ta spera ku nos a duna un breve eksplikashon di proteina. y nos ta topa otro otro siman den e seccion aki di Nos Mainta Nos Salud. Y nos ta bek pa nos continua cu nos invitadonan. E bia aki nos ta bay haña Fundacion Respetami cu ta hunto cu nos. Paso durante henter e luna aki tin concientisacion, concientisacion especialmente riba tur tema tocante nos muchanan. Y Fundacion Respetami ta un di nan tambe cu tambe ta formando parti di henter e siman aki di informacion. Banda di mi, mi tin Micheline y Shaneline cu ta kinan presente. Pa asina aki nos por tene un rato un tiki kiko of kon nan ta hasiendo e siman aki. Micheline? Yes, danki Ivan. Mane Ivan a kaba di menshoná, di bèrdat nos ta tur luna, tur aña den luna di aprel ta e luna di prevenshon di abuso i tur forma di abuso di mucha. Dus eigenlijk e ta mas bien pa trese konsientisashon, pero tambe pa para keto un rato tambe, por ehèmpel riba e riba e muchanan por ehèmpel ku por a mak mee abuso. Dus e intenshon ta por ehèmpel pa mas mas bien na Aruba nos konsientisá mas ku nos por i tambe i tambe trese informashon na un manera mas kreativo. Dus den e luna di aprel semper nos ta purba di ta mas mas afó dus ku ku normal. Dus eigenlijk pa trese. Un atenshon spesial. Pero henter aña boso ta traha. Henter aña nos ta traha. Pero dor ku nos ta mane oke kiko nos ke hasi e aña aki. Dus dor ku e luna nos a nos a mane adopte na Aruba, vamos pone asina. Dus ora nos ta mane oke nos tin ku sali tur tur aña aprel i hasi algo por ehempel pa komunidat. Por ehempel e aña aki kaba por ehempel na aprel awor djabièrnè awor nos ta bai launcha nos jingle. Kaminda ku nos lo enfoká por ehèmpel ku e mucha ta sentral, dus pa respetá e mucha. I e intenshon di e jingle ta por ehèmpel pa e yega por ehèmpel na unda anos no ta yega. Dus hopi biaha nos ta trese informashonnan pafó di bèrdat pero no ta tur hende ta risibí e mesun informashon ku nos ta duna òf bo no ta haña e mayornan ku bo ta desea di haña. Dus e ora ei e jingle en bes di konta e nos presentashon den dos ora òf un ora e ta kont'el den 30 sekònde. Dus e ora ei e ta yega e mensahe ta yega dirèkt den na e komunidat. Laga nos tende un rato tambe di Rashanel, Rash. Shanelyn. Shanelyn. Si. Shanelyn, bo parti den henter e organisashon, mi sa ku e ta un tarea hopi bunita, por sierto, pero tin biaha tristo tambe, no? E ta, e ta tristo pa wak kosnan sosodé, pero bo tin ku deal ku nan, pasobra si nos no deal ku nan, nunka nos no ta yega na un solushon. Si. Anos ta traha mas den e parti preventivo, dus nos ta haya tende di e hopi di e kasonan, anto a base di eseinan nos ta bin ku kampañanan, ku presentashonnan, ku charla, diferente aktividat pa henter komunidat, enfoke riba mayornan, riba profeshonalnan i tambe sigur riba e muchanan pa konsientisá nan kiko ta nan kurpa, Kiko mag i kiko no mag, pa nos siña nan di chikito kaba ku nan por i tin e forsa pa bisa no, i esei ta yuda den protehá nan tambe pa di tur sorto di abuso i tambe unda pa nan yega na dje, unda ku nan por haya informashon i e ayudo ku nan tin mester. Hopi interesante esaki ta, no ta djawo, tin hopi tempu kaba di des eksistensia di boso organisashon i otro organisashonnan. Boso ta sinti ku Tur biaha e informacion ta importante, pero boso ta yegando boso meta, e muchanan ta hopi mas consciente of cada biaha tin cosnan nobo ta bin acerca. Con con bo ta midi esaki? Nos ta actualmente nos ta keda monitorea y nos ta traha cu otro instancianan vooral na Aruba y tambe afo pa asina nos por haya sa kico ta e trendsnan nobo. Pero tambe nos tin cu keda para keto ariba loke ta pasando na Aruba mes y un di nan ta e maltrato fisico, cual cu ta e tema di e aña aki tambe, maltrato fisico, pero tambe kico ta e alternativanan. Dicon? Pasobra nos ta bisa ok nos ta maltrata nos yunan pero dicon? Kico nos por haci pa preveni? Anto mayoria bes e ta sali cu hopi mayornan por ehempel no sa kico tin cu haci pa disciplina e mucha o pa siñ'e o pa corigi'e. Pa adishoná na mi kolega, dus pa e parti di midi, hopi biaha prevenshon ta algo ku bo no ta bai midi di biaha. Dus esei ta algo ku e ta tuma su tempu, dus bo a bisa nos tin ku kompará prevenshon di abuso di mucha manera un simia ku bo ta planta, dus den komunidat. Anto esei ta duna su fruto. Den añas. Dus un mata no ta no ta crece den un siman of den un aña, e ta pero e ta tuma su tempo pa bloem pa e yega na unda e tin cu yega. Dus. Con con boso ta yega cerca e muchanan? Nos ta yega di cerca di e muchanan pa medio pa medio di scol, dus esey ta unda nos ta tackle e muchanan prome. Dus nos ta cuminsa di cuater aña caba, pero ban bisa si crèchenan tambe ta desea di haña lezing pa muchanan, sigur nos tin, pero adapta na e muchanan mas chikito. Pero tambe nos ta haña muchanan tambe dor di traha ku otro instancia, nos ta kolaborá hopi, dus ban bisa por ehèmpel si tin vakantie camps etcetera, anto ban bisa nan por request nos i nos tambe ta aserká nos mes na nan pa duna esaki. Ta hopi importante pa boso haña informashon, pasobra si boso no ta haña informashon boso no ta den tur kas pa wak tur kos ku ta sosodé. Boso tin un meldpunt ku hendenan ta yama, bo sa mi ta mi ta mira mi bisiña òf mi ta skucha Mi ta mira abusonan ta tumando lugar, kiko por hasi? Esaki ta existi? Awel, serka nos nan por haya e guiansa pa bai pa sa unda nan tin ku bai. Nan por yama nos i nos lo guia nan si ta Bureau Sostenemi nan tin ku bai òf si nan tin ku bai Voogdijraad òf den kasonan hopi sero yama polis di biaha. Nan por yama nos, pero nos lo guia nan unda nan tin ku bai pa nan por haya e ayuda i asistensia ku nan tin mester. Bin bek pa e siman aki. Kon bo sta? Bon, e siman ta henter e luna, no? Henter e luna di aprel dediká na konsientisashon di esaki. Kiko mas bo sta hasiendo pa trese e awareness apesar di e jingle ku ta bai den 30 sekondo konta un storia ku en prinsipio ku nos mester tin tur dia. Pero kiko kiko bo tur ta hasiendo pa esaki? Oke, e aña aki nos ta enfokando riba abuso físiko. Dus mirando ku tòg e ta un temátika hopi komun ainda den komunidat. I aña pasá a sali un onderzoek di di un PhD candidate di Universidat di Aruba, Clementia Eugene, kaminda ta den su research el a indiká ku mayoria di e hóbennan i e muchanan ainda ta eksperensiando abuso físiko. Dus e rei di einan nos a keda enfoká riba e parti einan i e luna di aprel òf e aña aki ainda nos ta bezig ta enfokando riba abuso físiko pero kiko ta e alternativanan pa abuso físiko. Dus hopi biaha mayornan no sa, ok, pero si mi no suta mi yu, pero kiko awor? Anto e ora di einan nos ta manda, ok, nos ta bai bin ku, nos ta bin ku kosnan práktiko ku mayornan por hasi. Dus di einan tambe den e luna di aprel nos ta trahando ku FECA, dus Fundashon Edukador Konsiente Aruba. Dus kaminda ku nan lo duna e diferente tools en e tipsnan práktiko kon pa anda ku, por ehèmpel, en bes di suta kiko ta e otro kosnan ku bo por hasi. Dus e ora e E charla yama Keep Your Cool of e workshop yama Keep Your Cool, anto e bedoeling ta ku e mayornan ta siña por ehèmpel kon pa regulá nan mes promé, anto di asina pa anda ku e komportashon di nan yu. Pasobra mayoria bia si nos tin ku wak kiko abuso di abuso físiko ta enserá, e tin mas tantu di aber ku ora nos ta emoshonal, no? Eksakto, mi ke bai nèt einan. Kiko tur ta enserá un abuso físiko? Kiko ta definí abuso físiko? Wèl, abuso físiko, manera nos sa, si nos tin ku bai papia den señal, nos tin, nos ta bisa por ehèmpel dal, moketeá e mucha, kima nan. Dus, pero tambe tin e parti ku, por ehèmpel, un mayor, por ehèmpel, ku ta suta, ta pasobra den su background por ta e tambe a haña sota. Dus hopi biaha si nos tin ku bai definí disiplina, disiplina pa nos tur ke men algu diferente. Si mi tin ku puntra Ivan, Ivan tin un definishon, ami tin un definishon i mi kolega tambe. Dus e ora ei kada ken tin un definishon, pero ban bisa si nos tin ku usa e definishon ku disiplina ta sota, dus e chèns ta grandi ku e mayor ku a wòrdu sutá den pasado ta bai suta su yu den presente tambe. Dus anto, por ehèmpel, hopi bia nos ta suta pasobra nos tin miedu ku, por ehèmpel, e muchanan ta bai falta nos rèspèt òf bo ke ehersé bo outoridat. Dus esei ta un manera. Anke no ta tur ora así, no? Tin ora ami no ke trata mi yu manera ku nan a trata ami. Esei tambe bo ta haña. Sí. Mayoria mayor ta bisa esei sí, no? Esei, Esei, pero dor ku. Mi no ke pa mi yu pasa den e sotonan ku ami. Wel, den 30 aña ku Fundashon Respetá Mi t'ei, el a bin ta konsientisá over di esei i nos ta wak ku e frutanan ta biniendo awor aki sí. Nos por wak ku mayornan ta buska e alternativanan, nan ta buska pa, oke, mi no kier, mi kier Pa mi yu bai den e bon kaminda, pero kiko ta e alternativanan? Anto p'esei mi nos ta bin kunel e luna ki aki. Tin tres chèns pa partisipá na dje. Ya djaluna a pasa kaba e tabata bon risibí den komunidat. Nos tin dia diesshete na Sentro Bario Santa Cruz. Ta full booked caba, e ta full yen. Interesante. Ke, si e kona ki ta duna bo informacion, no ke corta loke bo bisa, nan ta duna bo informacion ku nos hendenan ta hambra. Nos hendenan kier haña informacion i nan ta asisti. Entonces e ta hopi bon. Si. I tambe nos tin un mesun workshop ta Keep Your Cool na Centro di Bario Lago Heights, dus nos a purbi parti ele. Tambe ta yenando rapidamente, dus nos ta invita pueblo pa registra i atende na e charlanan aki. Nos ta purba si ku henter aña dor nos por sigui duna nan, nan por request, nan por pidi nos tambe i nos lo make it happen. Pa e luna aki tambe nos a bin ku charla pa e profeshonalnan ku a tuma lugá ayera mes. E tabata bon risibí, nos a haya tremendo feedback. Nos a invitá ku nos Bureau Sostenemi, ku ta haya e kasonan mes ku bo ta ta papia awor di dje i nos a invitá tambe Sentro pa Hoben Famia pa yuda nos duna e alternativanan i train di un manera práktiko na e profeshonalnan kon nan ta deal, kon nan por prevení abuso via den nan posishon, kon nan por papia ku e mayornan pa nan no alterá anto bai kas anto por ehèmpel suta e muchanan òf rabia ku e muchanan. Nos kier anuncia na nos televidentenan cu loke nos ta scuchando ta sumamente importante y interesante y nos a haci of djabièrnè awo por cierto nos mainta tin un programa completamente dedica na e e luna aki cu ta luna especialmente di concientisacion y e organisacion aki bij deze nan ta invita tambe nan lo ta bek den e programa djabièrnè awo. Caminda nos ta bay amplia un poco mas riba e tema aki den e parti final di nos conversacion. Micheline, what's next pa e dia di awe prome cu djabièrnè? Well, next pa dia di awe nos ta full swing bezig den preparacion pa djabièrnè awo, pero tambe nos tin otro charlanan pa atende e siman aki ainda. Prome cu nos cera mi lo ke remarca cu si pa preveni abuso di mucha e no ta trata solamente di fundacion pero e ta trata di full comunidad. Dus e ta tuma henter comunidad pa traha hunto pa combati e problematica aki. Por tanto nos no ta bay combati tur cos pero nos por mitiga hopi parti di abuso, hopi cos por worde preveni si nos traha hunto. Ta pa es motibo nos ta bisa fundacionnan ta existi pero pa mas bien mayornan busca ayudo pero no pa sinti berguensa of bisa cu bo ta faltando. Juist mayornan cu ta busca ayudo ta e mayornan cu ta ta hopi resiliente pasobra nan ta reconoce cu algo tin cu worde haci pa cambia. Dus nos ta keda encurasha e mayornan, keda stimula nan pa keda busca ayudo y busca sosten, si no ta den fundacion, pero sikiera cerca bisiña, amistad, mayor, bo mesun mayornan. Dus hopi bia nos ta pensa como mayor, des entre tata of mama, nos tin cu haci nos mes pasobra ta nos responsabilidad, ta berdad, pero e responsabilidad tambe ta wordo haci den comunidad. Nos lo bay tene hopi mas di esaki djabièrnè ora cu nos tin nan tur, tur e organisacionnan cu ta invita pa esaki. Mi ta mira prome cu nos bay, nos tin poco poco strea blou y masha bunita mes ki bo sta Esaki ta e pinwheelsnan cu ta e simbolo internacional cu ta representa cada mucha cu a pasa den abuso, cu a cu nos por preveni tambe den futuro. Enton nos kier a duna Ivan uno. Sigur, no? Sigur, hunto cu su sticker. Pa e ora ei. Nos ta bai pone nan akinan, pone nan na auto, bo sa. Yes. E ta draai. Sí, e ta pa Hopi, hopi great. pa redediká boso commitment na e muchanan ku ta sufri dor di abuso. Perkurá bo buska un pa mustra bo tambe ta uní huntu ku henter e luna aki espesial. Nos ta bai den un pausa komersial. Djabièrnè nan ta bèk serka nos pa nos kombersá muchu mas. Djis nos ta bèk ku bo. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That is crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1, fade the look of all types of dark spots. Step 2, protect paired together, dark spots less visible in just 1 week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. Pasado, bo tin ku konosé, pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia, bo tin ku kont'é pronto a traves di Telaruba. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, di kon mai so ta ku e baby ki den? Sí, mi so ta kuné aki den. Anto kiko? No, afo. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan special p'e dia diawe. Mi tin honor di tin dos bunita dama bani mi. Su nomber ta Marilyn anto cu Darlene cu ta kinan. Awor e no ta cu su team di di bay toca drum, pero e nan a lansa un bunita pelicula Siñami Stima Bo. E ta di dos parti, ya e prome parti a bay caba, nos akinan na Telearuba a presenta na varios ocasion e pelicula aki, e ta hopi importante, nos ta bay pa e di dos parti, nos ta laga bo wak un segmento special di esaki y ora nos ta bek nos ta bay combersa cu nan. Ban wak esaki, Siñami Stima Bo. Amor ta algo pa celebra. Awe mi ta manda tris pa tur hende di denan. Heck yeah! Woo! Bida ta algo pa balorá. Mi ta djis almirando Dios su creacion. E lawa bo den bo cara. Por abo ta ta bisa comportando mes manera un prikichi riba steroids. Pesey el a cana belaga bo. Kiko! Pero den un habrí i será di wowo, amargura ta bati na bo porta. Mi no ta comprende dikon. Dikon esei mester a pasa ku mi? Mi ta buska Esther unda ke ta. Yam'é pa mi i bis'é ku su dia di sekreto a kaba. Lanta! Mi no ta dala bo riba suela! Kiko abo ta skohe pa hasi? Bo tin ku laga lòs, laga lòs i laga Dios. Konfi'é. Siña mi stima bo dos pronto. Interesante, e di dos parti of un partu di e di dos parti di un produccion masha bunita, Siña mi stima bo y bandi mi mi tin e directora, esun cu a skirbi, esun cu a produci, esun cu ta motor principal tras di henter e produccion aki. Marilyn, di dos parti. Kico tabata e efecto di e prome parti pa nos drenta den e di dos? Bon dia, bon dia televidentenan y danki pa e oportunidad aki. Mogemen e reaccion di di e pueblo tabata fantastico, hendenan a bin cerca mi con nan a wordo conmovi, con e cos a toca nan, cambia nan, dor cu mi ta mi ta trata diferente topiconan cu ta pasa den bida real. Y ya, el a el a toca e pueblo y e reaccion tabata tremendo. Pa hasi un produccion asina aki ta rekerí hopi investigacion, hopi trabou. E idea mes pa hasiele ta ta sublime. Bo a yega di pensa cu lo bo yega asina leu di presentele? No, no. El a cuminsa eigenlijk como un idea pa traha just un un pida show theater durante un Christmas brunch y asina e cos a crece a crece el a bira un pelicula el a bira e part one si el a bira e part one y claro bo ta haya e gana bo ta bo ta mira mas hendenan kier mas y bo ta haya mas ideanan tambe bo ta. bo ta sigui un part 2. Claro, claro. Darlene, Darlene su rol tambe ta den e pelicula aki. Darlene, bon bini tambe den nos mainta, den un otro pechi cu bo tin. Otro pechi, si. Siña mi, stima mi, kiko nos tin cu siña di e di dos parti aki? Wow, tin hopi, tin hopi diferente cosnan cu ta wordo presenta, situacionnan di bida cu bo lo wak den e pelicula, dus part one, cu bosonan como Telearuba ta pasando e dianan aki pa hendenan por wak e, anto pa pa e ora e flow den part two. Si, e e part two mi tin cu bisa ta hopi mas profundo, e ta trece situacionnan aden cu hopi biaha bo sa nos ta nos ta keto y nos no ta papia. Pero den e pelicula e ta mustra cu e ta bon pa bo por expresa bo mes, pasobra sin expresa bo mes bo no por haña ayudo. Anto esey ta un di e cosnan mas grandi cu e pelicula ta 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 trece dilanti pa pone hendenan of concientisa hende cu mi ta pasando den esaki, e ta bon pa mi por expresa esaki na un hende, un hende di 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 confiansa. P'esey e yama tambe siña mi stima bo pordon. E prome tabata siña mi stima bo huicio, con hende ta huzga prome cu nan check e situacion si e ta berdadero of no, y e di dos ta pordon. Den den nos como ser humano tin un rol hopi importante of un un palabra. E ta algo cu ta un rol hopi di nos cu nos no ta haci of cu nos no ta durf. Miedo. Hopi biaha nos ta pensa con nos ta surpasa e miedo aki di conta mi storia na un hende cu bo ta confia. Y no ta tur ora ta bay facil. Pasobra mi ta confia bo. Bo ta mi friend, anto despues mi ta tende tur caminda. Exactly. Anto m'a perde e confiansa ey, anto mi ta bisa miho mi no conte. Right. Con boso ta biba esaki? Ok, mi ta contesta despues mi lo kier pa Marilyn contesta esey tambe. Su como. Si. Den mi caso, den e pelicula mi ta hungando pastora, consehera, pero den bida real mi ta esey tambe. Y hopi hende ta confia mi cu informacionnan, cosnan cu nan a pasa den. Y e prome cos cu mi ta bisa nan ta ora bo ta conta mi algo, ami tin cero tolerancia pa conta un hende su storia eyfo. Pakico? Pasobra manera bo a bisa, e miedo di conta, bo no kier niun hende sa kico a pasa cu bo. Pero mi ta encurasha hende pa papia pasobra ora bo Laga los e kos ei, e ta manera kita ful un peso for di bo. Bo ta sinti manera ful un building a lanta for di bo schouder. Bo ta sinti mas lihé, mas light i bo por sigui bai dilanti. Atrobe pordon ta pa bo. E ta e ta e ta yuda bo pa bo bai dilanti, pa bo sigui biba un bida kitá di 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 e amargura òf di e whatever ku bo a pasa den. Laga nos bai pa Marilyn ku a skirbi e tema. E e punto aki a bin den bo mente? Claro. Mi mes a pasa den hopi cosnan lamentablemente hopi tristo den bida cu na dado momento berdad bo no ta bay confia niun hende nada. Pero esey ta hiba bo na un bida isola pa cuminsa y amarga. Hopi amargá, pasobra bo bo ta keda ku e kosnan, bo ta keda karga, anto e ta keda manera un herida, e ta keda fester. Pero manera bo a puntra awor kon kon bo ta hasi, helaas e ta tòg wèl un riesgo ku bo mester tuma den bida. Mester tin un persona klaro bo ta wak koutelosamente. Ken pa konfia? Pasobra bèrdat bo no ta bai basha bo kosnan íntimo, bo kosnan privá na tur hende. Dus bo ta wak ken bo por konfia, wak koutelosamente. Anto e advice ta definitely, please, papia. Papia. Bo mester ekspresá bo mes. Kon kon e relashon entre nos komo ser humano den e kaso aki, nos ta papiando di un tema, Ta ku nos Kreador. Nos ta pidi Papa Dios duna nos e iluminashon pa nos por haña kontesta, haña kita e miedu ei ku tòg no ta bai fásil. Nos mester di un angel manera boso nan. Kon nos ta hasi esei? Den mi kaso, mi ta un muhé di fe. Dus, pa mi bèrdat mi ta kore ku tur kos, mi ta kore. Bai na Dios. Hasta e produccion di tur dos e peliculanan aki ta pa medio di Su gracia. Si no ta p'e nos, mi no ta sinta aki nan ta conversando di e pelicula. Dus inspiracionnan cu mi a haya di Señor y experiencianan di bida diario, bida real di mi mes y di otro hendenan, m'a pone den un. Dus berdad toca papiando di Creador, nos mester di dje. Nos mester di dje. Nos mester. Darlene, e tempo ta bay manera cu sa. Darlene, unda nos por wak e di dos parti aki? E di dos parti ta worde estrena djabierne awo na Cas di Cultura. E portanan ta habri seis ora y mei y e pelicula ta cuminsa shete ora y mei en punto. Dus pa esnan cu ta bin, nos ta invita full pueblo di Aruba pa nan bin, nan por haya cachinan na diferente caminda y e ora ey e pelicula ta cuminsa shete ora y mei en punto. E prome cu esey, dus seis ora y mei, nan por yega, nan ta cana e red carpet, anto nan por saca potret cu e cast, bo sa, si. Pero e ta e ta worde estrena, e premier Ta wòrdu estrená djabièrnè awor, seis ora i mei, porta ta habri manera mi a bisa, na Kas di Kultura. Hopi bon. Siña mi stima bo i kòrda pordoná, pasobra ki bo haña ayudo, pasobra si bo no pordoná bo mes, niun hende no ta pordoná bo tampoko. Interesante, e ta importante pa bo haña un oportunidat bai wak e pelíkula aki. Kas di Kultura no ta grandi, tin 500 i piko stul, Pero mi ta sigur cu tin oportunidad y despues sigur nos Planta Nacional Television lo tin oportunidad di pasa esaki tambe den mas na grandi. Pabien cu un bunita produccion. Sin wak ya mi ta sinti e energia ki ta bini di bosonan, ke mene ta bira algo hopi hopi bunita. Masha masha pabien cu esaki. Masha masha danki y danki pa e oportunidad di por ta kinan. Nos ta bai den un pausa, nos ta bin bek cu e siguiente invitado. Bon bini na Arubinsens. Den e momentonan di reflexion aki nos fe ta bira mas fuerte y nos alma ta haña e paz interior cu nos ta desea. P'esey Arubinsens tin pa bo un pakete special cu nos rama, nos vela biña, Di purifikashon inosensia pa trese e pas i e speransa ku bo ta deseá na tur hogar. No por falta e variedat inmenso ku nos tin di tur tipo di rosario, e flornan di nos Virgen. Tambe un variedat masha grandi mes di tur tipo di flor. Bo ta haña esei na Arubinsens. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta back, nos a haña di biaha hopi informacion pa nos por continua un tiki mas cu e bunita pelicula aki, e di dos parti. Awoki nos ta haña oportunidad di conversa cu dos di e actornan principal di e di e pelicula Siña Mi Stima Bo. Nos tin Juvian. Juvian y mi brother kinan Brainsley. Mi ta costuma di yam'é Boné. Pero mi bisa nami e nomber, no mi ke conoce e nomber mes. Brainsley. Brainsley. Cariñosamente Boné tur hende conoce bou di e nomber aki. Y ta sigur e ta di Boneiru. Ah, no por duda. Boso ta actor. Correcto. Ki ta experiencia pa bo? Well, um, ja, pa mi mes un persona, na primer lugar, bon dia tur hende. Um, pa paseo cortico, e reaccion eigenlijk ta loke a impacta mi mas tanto di e prome, e prome movie cu nos a shoot. E ta algo completamente nobo pa nos tur, mayoria di nos ta prome bia cu nos ta drenta den e territorio aki. Pero ora cu nos a wak e impacto cu el a causa y fonan, definitivamente ta algo cu ta sumamente increibel. E reaccion, e hendenan cu ta acerca y bisa nos, ey, e koki ta tremendo, m'a hasta yora, el a touch mi, m'a corda ora cu m'a bay bek chikito, conan cu a pasa den e den mi bida personal. Dus e impacto ta loke pa mi ta ta echt hopi hopi great. Kiko ta bo rol den e pelicula? Wel, e rol di Maya, esey ta mi nomber di den e film. Maya ta un un amiga fiel, pero tambe e ta un amiga cu hopi ta huzga. Dus den e film mi no ke duna boso tur e insight nan pero bai wak pero den e film Maya ta ta wordo huzga y na final di dia bo ta bin wak e intencionnan di berdad di di Maya su curason dus. Hopi bon, laga mi bai saca mi brochi aki nan awo. Caballero, mi nunca mi por a magina abo hungando un pelicula, mi ta kere ni bo mes a pensa un dia lo bo haci esaki. Pero atrobe ta bini kiko nos mes kurason ta. Ken nos ta komo ser humano, ken nos ta komo hende, ken nos ke kompartí nos loke nos a siña di esaki. Pa bo mi ta sigur ke tambe ta un un meskos ku nos a kabi tende. E ta un bunita storia pa bo por a konta i e siña di dje tambe naturalmente. Konta mi bo storia. Bon dia Ivan, bon dia televidentenan. Ya, e tabata un experiencia grandi pa mi, pasobra pa hunga den siña mi stima bo uno tabata bo ta gara experiencia, cu e confiansa riba camara y atrobe dje nan dos a drenta el a bira facil ke men haci mi mi trabou, loke cu director a pidi anto sor p'e parti. Y bo rol den e pelicula? Teaser, Teaser ta un guy di caya. Esei ta mi nomber di di e movie. Teaser ta cambia na caminda. E ta haña un hende ta gui'e. Pero e parti ta cu e mensahe cu teaser a haña pa e pueblo, manera Maya a bisa, nos a hiba un mensahe. Pasobra un guy di caya cu tin bia bo ta pensa cu bo no por cambia, pero ta yega algo den bida cu ta cambia bo. Kèmen teaser un gai di kaya, bendedó bendedó di sukona malu, gang, pero el a kambia na final. El a bira un ta, bira un, ya, el a e tin un tin un galiña. Den e den e promé parti tambe tabata mesun edishon? Mesun Sí, e gai di kaya ei bo ta ta? Sí, pero el a kambia na final. El a cambia na final e ora e ta bira un continuacion di e cambio ei. Corecto. Pero e Tisra cambia, Tisra un bes dedica su mes na su famia, na su yu, cu su casa, su su freita pa. Mi por magina, si mi ta hinca henter e pelicula den mi mente sin wak e ainda, e gai di caya aki ta bay siña e otro gai di cayanan ei. Esey bo tin bay wak e pelicula. Mi ta kere e idea ta asi pa e impacta y tin un bon influencia riba e hobennan y fonan, sigur cu si. Esey ta esey ta e doel, e impacto cu nos ta trece anto, pero mi ta bay bisa esaki si, Tisa ta haci algo den e pelicula cu ta bay impacta hopi hende, anto si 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 ta bay shock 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 e hendenan un tiki pero e ta e ta un movie e ta un movie. Bo sa nos tin e ultimo Cuater, cinco añanan cu nos tin hopi desaroyadornan di pelicula, productornan, directornan cu trahando pelicula den como yu di tera. E ta e ta nifica cu nos t'ey. Pero ta importante toch pa nos siña e e mundo di actuacion cu tambe tin su rol den dje. Bosan a pasa den den trainingnan di actuacion pa haci esaki of e ta djis algo cu boso purba y di naturalesa esaki a bini? Well, E parti técnico mi, mi, di mi ta esaki. kere ku sigur e direktor ta ta hunga un ròl super grandi den esaki. El a kere den nos na promé lugá. Si no, nos no lo por a kere den nos mes, pasobra ta algo, manera mi a splika, kompletamente nobo. I ora bo ta imaginá bo esaki ta bo trabou, anto nan tin kaba den un un área kompletamente nobo. E ta e ta un tiki scary na begin, pero si bo tin un persona ku ta guia bo, ku ta kere den bo, Anto e ta wak ku bo tin e potenshal, mi ta kere ku kosnan grandi por pasa. I esei ta loke a pasa tambe ku nos mes. Paso nos no a picture nos mes den ningun ni ni teatro. Esei ta Corda bonita, movie. no? Esei ta ser bonita. Si, si. Anto pa haya e oportunidad y pa ora nos wak e e paso nos no ta wak full resultado di biaha pero bo ta wak cierto partnan ora bo wak e bek bo bisa no mi t'ey. Ja. E ta e ta mustra leuk. Y Maya ta un cu sigur sigur ta bay pone boso hari hopi den e film akinan. Dus mi ta mi ta mi echt ke invita full Pueblo di Aruba pa bai wak paso e ta un un movie cu no solamente e ta impacta bo y laga bo para keto un rato riba cosnan di bida, pero ta bai laga bo hari tambe. Anto esey ta e parti bunita di dje. Anto ora e caba ta bini un sintimento cu tin un di di tres. Awel si, esey ta keda ya. Nos mes ta den suspenso. Si, sigur cu si. No, manera cu Maya, manera cu Maya bisa tambe, mi ta kere cu. E eifonan mi ta kere tambe tin hopi talento, pero loke ku e direktor a hasi ku nos ta nos a haña un training bèrdat den e e e e promé, anto para normalmente tabata bai bira un teater, anto dje nan nan a wak e pelikula, anto ora nan a bisa pelikula nos tur a spanta pero ya no ya esei ta tei kaba ke men bo kita ni si mas pasobra bo a duna palabra ke men. No unda e pelikula ta hunga? E pelicula ya normalmente ta awor totalmente pasando na e plataformanan di. No, no, loke mi ke men na unda na Aruba e pelicula ta spela No, su e ta rol. diferente sitionan si, Si, e ta si, si. algun kas di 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 personanan di hendenan, algun a wòrdu hugá na Linear Park, dus bo ta bai wak bo ta bai rekonosé Bo ta rekonosé lugar na Aruba Aruba. sowieso, Si, si, e si, grabá si. e ke grabashon, si, korekto. Korekto, korekto. Hopi great. Wel, mi ta apresiá bosnan, mi ta sinti e energia ku bosnan tin. Algo hopi hopi bunita. Sigur sigur ta algo cu nos kier invita bo un bia mas shonan. No no perde oportunidad aki di bay of busca bo kaartje tempran. E stoelnan ta limita pa mira un produccion local y mi ta sigur nos ta loke cu nos por a wak den e teaser den e parti aki tur e con aki ta bunita y hopi pabien. Y di nos banda tambe nos kier a gradici Telearuba cu tur e dianan aki ta Echt pasando e dia tras di dia y e support mi ta haya cu cu Telearuba ta dunando nos tambe ta amazing. Ta kere den e Si, si, un proyecto local, anto manera cu bo E no sta ta just simplemente un steun e. pelicula, e ta un cos hopi importante. Masha danki, nos ta aprecia esey. Hopi Danki great mes. Telearuba tambe. Di corazon masha pabien y nos lo tende di otro bek con. Thank you. Debe busca modo di wak. Nos ta bek despues di e pausa. Pa tur e giranan, bueltanan i momentunan desisivo di bida, RBC. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Y nos ta back pa nos continua. Masha masha danki pa ta hunto cu nos. Esaki ta Nos Mainta. Pa nos un placer di haci esaki. Nos ta drentando den e siguiente mei ora caba, e ultimo mei ora di e programa y carga cu hopi informacion y ainda nos tin algun guestnan cu nos kier sigui comparti cu bo y nos ta bay awor aki combersa cu un departamento hopi importante, e departamento cu ta lucha contra e sanguranan. Nos por a tende lately den noticianan nos hermana Isa Corsou a haya ya un cantidad di di e malesa dengue. Nos nos departamento di DVG tambe a haci anuncio di esaki pa nos mester cuida y nos mester preveni. Y ken mas miho pa duna nos con nos ta cuminsa preveni e cuido di e criaderonan di e sangura maligno aki. Nos tin Dionisio Richardson hunto cu nos. Dionisio, contento di wak bo atrobe. Con nos ta cuminsa? Bon dia, masa danki Ivan. Televidentenan, masa danki tambe. E ta kuminsá nos departamento ta esun ku ta inspekshoná, hasi kòntròl pa sangura, hasi e parti di prevenshon, e eduká komunidat mes momento nos bishitá kasnan, hasi kòntròl etsetera, i eduká nan kon nan ku tin ku prevení sierto artefaktonan òf skòrtenan, barí, hèmchi, regenbak, evitá ku nan ta bira un potensial pa sangura. Ok, por ehèmpel un regenbak nos ta tira piská den un regenbak, ya. Bo tin un vijver tambe tira piská i asina ta sigui informá e e doño di kas ki dun hasi, ruim op, deshasí di kosnan innesesariamente rònt di kas, kanda rònt, ke men tin niun hende konosé nan kura mihó ku nos. Bo sa, mi ta maginá un televidente ta wak awor ke ta bisa, pero nos no ta den e temporada di yobida. Sekura tras di sekura, solo ta kima tur dia, pero tòg nos mester kuida. Tòg nos mester kuida pa prevení. Den ki forma n'e momento aki ta solamente den regenbaknan existente, kisas pos, ora bo ta moha mata, e awa ku ta keda tras di bo frishider. Tambe tin un baki ku ta kolektá awa. Tin hopi detayenan kaminda awa ta para. Ok, let mi touch e parti di frishider. Antes we tatin frishidernan ku e awa parti abou den e baki, e tray ku ke yam'é. Pero awendia e tur kos ta bira mas moderno, mas teknologia avansá. Kèmen e parti ei a kai afó, bo por bisa, ya. Pero mi ta maginá ku tòg tin Sí, tòg tin un dos aparatonan elektróniko ku ta, ya, retené awa tòg. Sí, tin frishidernan ku ta tòg, no muchu. I e persona djis tin ku invitá ku e awa ta keda pará, awa keda stagná i koperashon hasi nan bes pasobra wak si sangura bin pone webo den awa e larvanan ta krese etcetera anto ken ta wòrdu piká promé? E doño di kas, esnan ku biba habitá den e kas i despues e ta bai pa e bisiñanan. Si ta a grandi potensial pa un regenbak sin piská e ta bira un potensial pa e bario. E ora asina tur hende a hasi nan parti, wak si bo tin awa rond e kas inesesariamente bo mester yama e sangura. No solamente den e kas pero pafó di e kas pero den e kas tambe. Tin hende ta pone mata den vas, loki bambu nos ta yam'e, òf diferente matsteknan pa haña rais etcetera. Eseinan tambe ta potensial. I nos ta eduká e hendenan ki pa hasi, invitá eseinan pone den tera, invitá ku bo ta haña yama sangura. I si bo tin mucha, baby, resien nasi, hende grandi etcetera ke men nan por ta alèrgis pa e piká di sangura. I si e sangura ta infektá ku e vírus, einan nos tin problema. Bo a kabi menshoná awo, awor nos hermana isla Kòrsou tin kasonan di dengue positif e hasta ku tin hende ku a fayesé. I bo tin e otro paisnan, islanan rònt Anto siendo Boneiru. ku nos no ta den un temporada di di Figurá bo, si, di e asina mes. esaki, anto kon esei por a yega? Ki ta boso pensamentu riba esei? Ke el a Wak. yega, ke el a yega i a por yega ku nos tambe. Si, wak, sin laga afó menshoná e otro is en paisnan afó di Aruba, nan tambe ta potensial tin hopi kasonan di dengue eifonan i ya. E sangura ta bai, e virus ta bai asina, ta un virus, e ta bai via e sangura pa un hende of e hende pa e sangura, e no ta bai hende pa hende, ok. Ke men un persona por biaha bai un di e paisnan e fonan i nan wòrdu pika bin bèk na Aruba, anto asina e ta wòrdu sigui plama of transmití Sí, bueno, via mi hasi un biahe, mi bai Colombia of mi bai Surinam, unda ku mi bai i mi haña un pika, mi ta bira malo sin sa, Sin sa, bo mi bin ta bèk bin bo bèk pais, na mi sí. kas. Sangura ta pika ami. E asina ta wòrdu I transmití despues e pa ta otro. pasa. Sí, Asina ta asina, sí. I. Tambe ya bo tin por ehempel tairanan ku ta wòrdu importá, segunda mano taira importá i sanguranan ta pone nan webunan den e taira. Por ehempel, esei ta un di nan tambe ta posibilidat ku e taira bin Aruba den container etcetera kontak ku awa kinan na Aruba i asina e por wòrdu plama via. Un larva ta dura kuantu tempu pa e por E ta un proseso, e ta un proseso depende e environment, depende e temperatura. E ta un proseso, e metamorfosis sangura, sangura, webo, larva, pupa. Ya. E full e proseso por dura un seis siman, pero e sangura mes su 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 e sangura muhé ku ta pika, esei ta esun ku ta chupa sanger. E hòmber no, e hòmber ta no siente Ya bo sa, esun ku ta pika. E hende muhé, si. Esei ta esun ku chupa sanger. I nan ta parti, e muhé mester hòmber pa nan par pa nan hasi full nan proseso, e proteina, e sanger, e webu, tur e konin. I e sangura muhé ku ta pika, ta chupa sanger. Esun, e ora ei nan nos ta pensa ku Nan ta pica pa haña sangre ei. Nan ta biba di e sangre? Sí, via e hunto ku e hòmber nan Ah, hunto ku e. e proseso, anto ei nan nan ta produsí nan wea. E ora ei ta pica e hòmber? No, nan Pa e ta hòmber nan sigui pa biba. Sí. Pero Interesante. Sí, sí, ta e ta e ta ful un un proseso sí, pero e sangura mes ta biba mas o menos un kuater siman, sinku Kuater siman, e ta varia, e ta varia, depende e temperatura, no, depende e temperatura, ok. Interesante esaki ta. Awor bosan ta bosan tin servicio bosan ta controla barionan leu leu bosan ta bati na porta di diferente hende vooral e areanan kant di lama kant di damnan camindanan cu hopi bia awa ta para con e control ta tumando lugar? Ok awor ki bisa francamente nos ta nos tabata bezig cu e hotelnan pasobra e hotel tabata riba nos programa Cuminsa pa pa e turistanan, pero no solamente pa e turistanan, pa e empleadonan cu ta traha na e hotelnan. Comprende? Nan tambe ta por, ya, nan chance pa worde pica ta mas grandi cu turista, turista bin bay. Pero nos tambe tin cu duna nan informacion y awor ki bisa berdad e hotelnan ta haci hopi mas miho cu hopi añanan atras. Nan control, nan ta mas consciente y cuminsa un teamwork di hardinero, e maintenance, etcetera, nan tur ta teamwork. Pero e ta bayendo bon. Ya, y locual si nos tin un campaña tambe pa e hotelnan na fin di aña nan ta mosquito free, ke men nos no haya un criadero etcetera na hotelnan y nos ta conta apartmentnan awor aki tambe, ya, nos no eigenlijk nos a caba cu e apartmentnan tambe awor nos ta bay cu casnan di anciano, ke men nos tin si full un programa, full un proceso, ya nos ta sigui controla casnan. manera regular. Ma e casa normal ta hopi importante. Nos por pasa cerca bosonan pa haña, bosonan tin un un producto como haña asina nice, asina bon, manera un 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 producto boso ta benta den awa cu ta mata tur e larvanan, pero e no ta mata e mata. E no ta mata e mata y no ta E no ta dañino pa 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 un pushi of cacho cu bebe awa tampoco no ta dañino. Ok, pa menciona e E e ta yama e insecticida, e ta yama abate, cu ta 1%, ke men e no ta dañino ni ni peliger pa mata, pa hende, ni pa bestia. Ta 1%. E ta net suficiente pa mata un larva di sangur. E larva so, no e pupa, no ni e sangur adulto. Esey ta esey ta disponibel cerca bosonan Si, pa pa no, nos si, por nos bo por bin cerca nos, nos por duna, pero nos ta mustra bo tambe con pa use. No pa tira den pos, solamente pa awa limpi. Solamente pa awa limpi. Pasobra pos tin un otro tipo di sangura ku ta yama culex. Esun nos ta papiando di dje di awa limpi ta yama Aedes aegypti. Ya. E culex ta esun ku ta biba den pos. Ya, pero nos ta focus mas tantu riba esun di dengue ku ta un problema, ya. Nos por rekonosé un sangura ku e ta dengue así òf no? Si, ok. Bo wowo mester ta basta bon si. E ta strepiá pik pik pretu ku blanko riba su patanan, su pia. Forma di lira riba su lomba tambe ta shinishi, silverachtig. Of nan sa yama blanco tambe, ento bo ta reconoce e sangura, pero mester echt wak. E sangura ta actief durante e dia, bastante den dia pa atardi. Anto anochi, mas o menos anochi pa mainta, e sangura di pos ta tuma over. E ta cambia warda. Imaginao, imaginao, nan tin un army tremendo. Correcto, si. Si no, si tin famianan cu tin hopi las di sangura, kico nan por haci? Loke prome cos, nan mes tin un cana rond di nan cas, wak kico tin, prome cu nan yama nos. A mi a bisa ta yon hende conoce nan cura miho cu nan mes, haci nan cosa, evita cu tin cosnan innecesariamente manera bari, hemchi, nos ta yama artefactonan, frigider, stoof bieu, tailernan bieu, deshaci di nan, iba nan dump, si bo no tin manera warda nan bou di un afdak, sa, tuinhuis, washok, you name it, y evita cu ta haña awa, yobida cay den dje. Y esei ta parti di prevencion, un gran parti di dje. Hopi importante esaki. Y si bo ke mas informacion, tin websitenan of Sí, por yama nos libermente pa informacion. Mi mes persona ta duna diferente charlanan. Na skolnan, diferente age group, ke men kleuterschool, basi, asina ta sigui bai i invita. Mi tin diferente videonan, nos tin diferente material, folders, stickers, flyers, postersnan pa pa skol, pa negoshinan, pa mi ta ultimo mes mi a duna un na sesenta plus, un grupo di sesenta plus, tur nan eduká nan i einan nan ta bati bo ku hopi pregunta i nos ta hasi nos kòntròl. Un pregunta, un kontesta, sí òf nò. Aruba tin dengue na e momento aki? Awor kiko mi a komprendé, as we speak, mi a komprendé ta kasonan sospechoso. Sospechoso. Sospechoso, Nos sí. tin ku keda pendiente monitorá esakinan. Sospechoso, esei ta parti bon. Esei ta bon Señor noticia. Richardson, hopi hopi danki pa Di nada. kompartí esaki ku nos. Nos mainta semper t'ei pa yuda kualker emergensia, kualker informashon, djis laga nos sa i nos t'ei pa asina ki nos por trese esaki dilanti. Sí. Hopi hopi danki. Danki, masha danki. Abo persona tambe. Nos ta bai den un break, nos ta bèk ku nos siguiente. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Appel, appel, appel kora, esta dushi mes bota. Oké, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos páginanan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta bek pa nos continua, naturalmente invitacion danki pa ta hunto cu nos y djabièrnè awor nos tin un programa super super bunita y especial caminda diferente organisacionnan cu tin di haber cu mucha ta bini hunto pasobra nos ta den henter e luna di concientisacion di abuso di mucha. Hunto cu mi mi tin Fundacion pa nos Muchanan. Chanelly. Korekto, Chanel. Chanel. Oh, di kòrda di kolonia ni Chanel. Bo bai Chanel? Bon bon, ata nos ki danki pa e espasio una bes mas. Hopi Nos ta great. kontento ku pa nos ta ei awe. Anto ya, awe nos ta bin papia tokante un proyekto ku nos ta bai tin otro siman, esta Dia Pedagógiko. Anto ya, prome ke esei, naturalmente Fundashon pa Nos Muchanan ta duna guia i konseho na mayornan ku ta yu entre zero pa diesdos aña. Nos ta duna guia na e mayornan, pero tambe nos ta guia e sentronan di kuido. I en konekshon ku esaki nos tin un dia di estudio, kual ta nos dia pedagógiko, kaminda ku e sentronan di kuido ta bai haña ègt un studiedag, ku nan ta bai haña diferente workshops, guia i begeleiding pa diferente tópikonan ku nan ta enkontrá diariamente den nan sentro di Anto kuido. kinan e ora ei meneer Maxwell ta bin aden? Korekto. E tema aki ta konflikto tin su solushon. Anto pa es motibu tambe nos kier a trese diferente eksperto, profeshonalnan ku tin di aber ku konflikto, manera por ehèmpel meneer Raymond Maxwell ku ta di Edumax, ku ta un registered mediator. Anto e ta bai duna workshop tokante e konflikto den su totalidat i tambe kon bo ta regulá konflikto entre muchanan tambe, pasobra esei tambe ta algu ku ta pasa hopi den diferente sentronan di kuido, vooral e teens, e pre-teens ta den nan fasenan di desaroyo, kambionan, diferente kambio di karakter, anto esei por trese tambe konflikto. konflikto entre nan dos. Anto pa ku esei tambe Raymond ta bai duna workshop tokante esei. Banda di esei tambe nos tin Carolina Pieters ku ta un sikólogo klíniko ku tambe ta bai duna un workshop tokante kon e trahadornan den e sentro di kuido por siña kon pa regulá nan propio emoshonnan, kua ta hopi importante pa bo por relax i kalma ora bo haña bo mes den un konflikto promé ku bo bai reakshoná di biaha. Fantástiko. Dus nos Hopi tin kos así pa esei. siña. Sí, Laga korekto, nos kombersá un korekto. rato ku Raymond. Señor Maxwell, bon dia, bon bini den e Bon programa. dia. Un gran persona ku semper mi a admirá. Hopi aña konosé meneer Maxwell kaba. Pero kada biaha ku ora mi top'é, e tin un pèchi diferente bistí. Tanto kos bo ta hasiendo, pero ta great. Bo ta den un posishon hopi bunita awor aki, yudando nos haña e edukashon ku nos mester pa handle un ke otro kos. I nos mester kòrda ku no ta semper nos tin ku buska profeshonalnan di afó, siendo aki na Aruba den kas mes nos tin hopi ta kanando rònt ku por yuda bo. Meneer Roxal, konta nos e parti aki di bo. Sí, mi parti ta toka e kon nos ta manehá konflikto. Ya, konflikto ta algo ku nos no ta gusta, pero niun di nos no ta bai skapa di dje. Antobra e dia ei mi ta bai duna diferente plataforma kon pa nos por anda ku konflikto. Antobra esei ta e bedoeling di mi pa mi pone ora e estrategianan pa asina ki nos por minimalisá mas hopi e ya e konflikto den famia ku e muchanan ku e oudersnan. Anto ora mi tin papia hopi tambe di e proseso di mediation i e parti di negoshá. E konflikto ta bo por derivá hopi kos. Kaminda bo por tin tipo tur sorto di konflikto. E konflikto ku bo ta papiando di dje na e momento aki nos por pasa an general, e ta e tin un liña kòrá spesial ku ta yuda nos atendé ku tur sorto di konflikto? Sí, e ta e ta un plataforma, por ehèmpel, si si e konflikto ta trata algu di nos tin ku bai dividí algu, esei nos ta yama esun ku bo ta fasilit'é, dus bo mes no ta doño di e kontenido, bo ta doño di e proseso. Pero tambe nos tin un ku nos ta yama evaluá, einan abo si ta doño di e konflikto òf i e e kontenido, dus abo ta bai den nan i abo ta bisa e ora e kiko tin ku hasi i kiko no. I tambe tin un otro ku ta transformativo. Transformativo aki eigenlijk kinan no tin Konflikto, e ta algo ku nos tin ku sa esei paso ora bo sinta ku e partidonan sea ta e mucha òf e ouders òf e profeshonal na su trabou, ta e forma kon nan ta papia ku otro ta e konflikto. Anto ori asta asta un glas di awa ta bira problema e ori. Remote control yen kos ku no ta suppose di bira un konflikto ta bira un konflikto dor ku ta e forma. I tambe ori tambe nos tin esun narativo, esun ta kaminda tin un hende tin un storia i e storia ei tin influensia riba dje. Anto bo ke sai ora, ya, bo ke pone un final na e storia ei pa e por sinti mihó. Dus e ta ta hopi kos tin di papia Si i. momento ku tin un problema entre dos hende, manera ku bo mes a kaba di asentuá, Un glas di awa por bira un conflicto e ora pasobra eynan e mental state di ambos banda no ta soporta nada di otro y calke cos chikito ta trece e conflicto. Ya, e glas di awa sigur ta e simptoma di e problema. Exacto. Anto eynan e ora bo ta no ta e glas di awa, ta algo otro. Dus eynan mi ta bay pone un plataforma tambe y pa wak tambe tin diferente manera con Bo ta kuminsá un konflikto den e sentido si emoshonnan ta haltu, no? Ok, hopi bonito. Ora emoshonnan ta haltu, ya, bo, bo tin, nos ta yama esei paradoksal, bo, bo mester kontrolá bo mes promé eigenlijk. Eksakto. Ja. Hopi bon, Chanel. E invitashon den e último minuut aki pa nos por siña di meneer Maxwell. Sí, Chispa kart aan tambe no ta meneer Raymond Maxwell so ta bai tei. Tambe nos tin mas profeshonalnan, komo tambe Adeline Rasmijn ku ta un Tambe un psicólogo y un gedragstherapeut y nos tin Aldrich cu ta un MMA profesional cu ta bay duna parti di self defense tambe. Dus ta bay tin parti teoretico y tambe parti practico. Si, pa nan siña con pa defende nan mes tambe den situacionnan. Anto, ya, nos kier a, no echt invita, pero informa pueblo mas bien pasobra ta full sold out caba. Dus e, nos tin doshen cupo y tur e doshen cuponan ta yen. Pero mas bien nos kier a bin pa papia di e proyecto anto pa informa kico nos ta bay ofrece na e centronan di cuido. Anto mi mester bisa cu e e interes t'ey, dus nan tin nos tin hasta un wachtlijst. Dus p'esey nos ta sumamente contento anto Kisas despues di e evento nos por bin bek ku papia tokante kon esaki a Kon bai. esei a bai i kon Sí. nos tin ku sigui pasobra Korekto, den sí. un den un evento so bo no ta keda Sí, kla. korekto. Anto ya, e intenshon semper di dia pedagógiko ta pa nan haña manera un taste di e workshopnan i pa despues nos ta sigui bai mas in depth ku workshopnan chikito. Dus esei nan ta bai sigui siña diferente tripsnan práktiko. Hopi krita. Hopi hopi danki. Danki pa pa e ta huntu ku nos, espasio. Meneer Maxwell. Mi ta kere ke ta na su lugá pa nos por invitá bo pa kalke un tema un biaha nos por papia di dje. Pa kalke tipsnan ku nos mester pa yuda nos mes den nos salud mental ku nos tin ku ta un tema hopi importante pa papia di dje. Hopi hopi danki pa ta ku nos un rato. Despues di pausa nos ta bin bek ku mas. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Televidente ta laso mita modo cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Nos ta den nos ultimo parti di nos programa di Awe Meinta y nos ta cera manera semper cu un broche de oro. Nos tin otro dos bunita dama cu ta seca nos. Su nomber ta Luisa cu ta hunto cu nos y nos tin Emilia cu tambe ta seca nos paso tin un actividad importante cu otro algo di nos folklore, algo di baile cu cu ta importante. Pero Luisa ta conta nos un poco mas den e tempo cu nos tin. Ok. Luisa contami. Danki pa e oportunidad. Mi nomber ta Luisa. Nos tin Expresion Folklorico Viva Venezuela. Nos a cuminsa hopi aña pasa, na 2012, ora nan a inaugura Linea Park. Mi tabata tin e honor di conoce personalmente e rey di Holanda, e reina, m'a papia cu nan. Tabata 30 minuut di de berdad de algo maravilloso. Nunca mas bo ta lubida. Exacto. Nunca mi ta imagina cu nan ta bay pidi papia cu mi. Imagina bo. Y nos a cuminsa den en realidad en apoyo a Venezuela, den e protesta, y en vista cu nos no por haci nada pa nos pais, paso nos ta na Aruba, nos a cuminsa cu nos actividad di folklor, y esaki ta un experiencia hopi bunita, paso nos tin poco a poco nos a cuminsa haci demostra nos folklor, nos por comparti cu diferente cultura na Aruba. Mi ta hopi agradeci pa Aruba paso el a habri e porta pa nos, pa tur e venezolano, colombiano, tur e latino y nos tin hopi ainda pa siña di Aruba, nos ta agradeci y nos evento ta pa nos grupo y nos ta bay tin un show di pasarela multicultural cu nos paña tipico. Nos tin Aruba, India, Republica Dominicana, Peru, Ecuador, Colombia, Haiti, Jamaica y ya, nos ta preparando pa e evento. Nos ta bay haya hopi muchanan jong y nos tin e participacion. di e muchanan di Sea Bonita Sea Bo Mes, anto baho e direccion di e jefrouw Taisia, cu ta modelo cantante di Aruba, y nos ta spera pa tur e pueblo di Aruba por asisti a nos Sigur, evento. sigur. Nos ta na un rato di Emilia. Emilia, bo tambe ta un di e presentadornan di e programa. Conta mi kico bo ta bay ta haciendo. Si, mi ta e ortopedagogo. Awo mi ta ta trahando mas que todo lo que es la multiculturalidad de persona con discapacidad o limitación auditiva. Ok, oh. Anto magina bo cu bo tin, bo no ta scucha mucho bon, anto toch bo ta presenta show di baile, ta haci esna extraordinario. Extraordinario si. E ta un proyecto cu mi tin hace dos aña pasa, y ta ta un pensamiento, pero mi tin e un tiki de limitacion pakico ta e na e no tin el conocimiento de fundacion de limitacion de auditiva, pero ya mi ta al tanto de tur cos. Okay. Bo a haci acercamento cu nan si toch? Anto la e queremos e haci esta integracion, inclusion de persona con limitacion auditiva a la multiculturalidad, tanto de Aruba como de Venezuela. Anto esta el proyecto esta en pie, nos ta trahando en torno a eso. En nombre de Dios que tur cos ta dar bon resulta. Y y esta tenemos tres gente, tres mucha que tin su limitacion, pero e nos ta haci enseña, no? Nos ta enseña cantica, enseña, e ta conoce tur cantica, e himno di Aruba nos ta haci enseña. Enseña. Nos ta el 18 de marzo nos ta prepara el himno nacional de Aruba, enseña, y otras canticas, serenata, Maria de Cushina, tur enseña. E ta una experiencia hopi bunita y y la multiplicacion de la cultura, no? Porque ya cuando bo ta escucha con mi man, mi man ta habla, no? Si mi ta hace, ya bo ta saba, ya bo sa ke mi ta ta bisa, como estas? No ta igual. E ta hopi interesante ku bo por dominá nos ku no ta siña e idioma di man hopi biaha, bo por hesa asin, ey, e kos ta dushi, bo sa kon mi ke bira? Entonces, e ta hopi interesante. Anto awor bo por ta un baile, kanta bo bo himno ku tur esei, ta hopi interesante. Bonito, si. Pabien ku e bunita trabou ku bo sta hasiendo. Ta bon pa den ultimo minuut Nos a unda nos por wak e partisipa, show? esaki ta bai ta na Club Chines, Na Club Chines. na Nor, na Kaya Ritmo. Anto dia di Himno y Bandera nos a partisipa, anto nan a hasi e lenguahe di señas dilanti di Plaza Betico, algo hopi bunita. Y e jefrouw ta un persona cu ya e tin e disponibilidad pa yuda otro muchanan cu tin mester di siña e lenguahe di seña paso ta un pedagogo bon prepara. Y nos ekipo ya nos tin hopi talento local, nos tin hopi talento latino ke nan tin e disposicion pa participa den evento. Fantastico, hopi hopi bunita. Mari un dia nos por haña un presentacion cerca nos na television. Antes Sí, sería Seguro hopi que bunita. Segur que sí. Pensé. Nos ta, dispensa, nos ta hace un presentacion en programa de E ta en Navidad, e ta con Sandra. Nos ta canta Burrito Sabanero, e ta bonito, bonito. Estrella de fin de aña ta yama e programa, no? Bonito. Hopi nice. E ta muchach contento. Emily, hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos, cu boso sigui ke bonito trabou cu boso ta haciendo, cu e señanan. Con nos ta bisa bon dia cu seña? Bon E ta dia, dia, bon dia. Aha. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon Hopi bon. mainta. Sí. Bon Danki. mainta. Danki meneer pa e oportunidad y mi ta spera bosonan sigui asina cu nos, cu e tur e comunidad multicultural. Y nos ta bay cera cu e programa. Tabata un placer. Nos ta topa bek djabièrnè cu nos edicion special. Bye bye.